Masiphumelele izilethwe ibhalwe kwincwadi kaSamuel chapter 23 saqala ukufunda kwivesi yesi-10 singena kwe-11. Sithi isihloko sale ndawo uYesu phambi kokulala. Wathi akuqonda ukuba ungasebukhosini kaHerode, wamthumela kuHerode obese eYerusalema engalungile. Ke kaloku uHerode akumbona uYesu wavuya kunene, kuba bekumzuzu ethanda ukumbona ngenxa yokuba ebeve kuthethwa izinto ezininzi ngayo. Kanjalo wayethembe ukubona umqondiso usenziwa kuye. Wayebuza ke amazwi amaninzi, ke yena akamphendula nento. Bema ke ababingeleli abakhulu nababhali bemangalela kabukhali. uHerode ke kwanini yakhe wamenza into ngento. Wadlala ngaye, wamtyhuba ngengubo eqaqambileyo, wamthumela kuPilato. Buyoma utyani, iyabuna ityatyana. Ke lona ilizwi kaYehova liyakufana ngonaphakade. May the Lord bless the reading of His words. Ndicela ukoyama kogqababa. Kula text ka-9b kulo chapter 23. Ke yena akamphendulanga nento. Agmana ngenxa ubuzo uzawutyile ke ebhotolweni ungene ngejem libala. Mna ndizawuthetha ngoHerode. uHerode kuthiwa wayene-imposter syndrome. uHerode lo wayefana ne-narcissist leader. Wayeyinxanxele kwakwi-essence yakhe, umnombo wakhe. Ungunyana kaHerode the Great. Once kuthethwe ngo-the Great, ngendoyike kakhulu, more special xa ibhalwa ngosiba lukaLuka. Abantu bane-tendency yokum-overlooka uLuka kuba a-Gentile. He was not a theologian, he was not a pastor, he was just a layman. But it's very strange in the abhale volume ezimbini, the book of Luke and the Acts of the Apostle. Into strange ke kwezi ncwadi azibhalele ezinkulu ivolume yazo kunencwadi ezibhalwa nguPaul. Nangona thina sibona ingathi uPaul ubhale iincwadi ezininzi, but umongo omninzi uLuka because ebengudoctor esenze research. nguLuka yedwa othetha ngemvula, the early rain and the latter rain ngomoya oyingcwele. IkwanguLuka yedwa osithilela ngedunamis.
esuka ku-Dynamics. Amandla omoya oyingcwele ikwanguluka osiqala ngo-Oxosia. Amandla ahamba negugu ikwanguluka yedwa osiqalela ngala great not lokaherod. Amandla kwakusika umoya oyingcwele nizuza amandla aphuma enyangweni. The great Herod ngulo sasimkhumbula ngela xesha kuzalwa uYesu Kristu. Esasikhohlakala sikhulu ngela xesha wayehanda okanye wayeharana uYesu Kristu eselusane seyimveli. Wayengena kwizindlu zabantwana abana less than 3 months athatha umntana ambambe ngeenyawo ambethekise ngentloko umntana kuthoko kuba ekhangela ukuzalwa kukaYesu uKristu. Ndizama ukunika i-background katata kaHerod Antipas. uHerode u-Antipas wabulala unkosikazi wakhe oqala. Wazotshata unkosikazi womninawo wakhe. Wathi uYohane umpostile umbhaptizi xa emrebuka kwakhangela intombi ekwazi ukumngena yatyiswa i-drugs ukuze ijayive inganxikelanga inxibele ukumkani weHerode. Yathi yawugqiba ukujayiva andanoba kwakukhala amapiano na yasondela kumamakhe esenokumkanicela noba yintoni na. Wathi umamakhe cela intloko kaYohane iziswe ngeplate. I'm not sure ngeli xesha amrebukayo umbhaptizi lo wayemxelela into yoba nantsi imvana kaThixo ethwala isisusa sonke isono sehlabathi. Kanti nalapha ecaweni sinexesha lokuvula ngoba ayinami kodwa yona ebhangeni iyasishiya. Kuthatyathwa uYesu ezofakwa kwinkundla kaHerode. Ngexesha elinzima, ngexesha lePasika, ngexesha lezonka ezingenagwele. Uqoqwa lo mcimbi bekufanele ku-onarishwa isabathi. uYesu Kristu akanamanqina, uyedwa. Uba benza kuthetha ke isiGrike benza kuqala wabethwa umphunga wokuqala bembonisha bathi ngesiGrike yi-fusigato. Ibethwa kancinci ukwenzela into yoba esi sisono sakho sincinci kanti sibe khona isona singathi sikhulwana xa ubethwa imivumo eliqela because wawubethwa ngezinto ezinentsimbi okanye amathambo
esesibili sithi isiGrike sami iflagellatio. Ukupha amadoda abizwa zilitho akwazi ukubetha umuntu nagqabula iindevu zobu zitsalwe iindevu zobu zazingekho iindevu zikayesu wayegqizisa igazi. Bear in mind kune-supervisor apha egade idiki yokubethwa komuntu yesithathu igama layo iFebaratio. Kabesenza shoka ubetha awunidi umnqamlezo kwakunande i-supervisor kwezilikos aba bantu babetha amabhandeji. Ungena uYesu kweHerode. I'm not sure about where I understand the theology of silence. Ubungathandaza okanye utaphuzisa ukuthi bangaphenduli. Abantwana bakho balaliswe nge-drugs, batyiswe i-drugs, uthandaze, uyeke unqame ucela abantu bakuthandaze, uthixo angaphenduli. Winter of absence of God. Athi xa uDavide echaza kwindumiso zakhe athi njengeqhama elitsalela emfuleni wamanzi wenje njalo utsalela kumphefumulo wam. Umphefumulo wam unqanela uThixo, bakujukuma imihla yonke ufuna uThixo wam. Mhlawumbi lo mtshato uyazibuza uThixo wam uyachitheka umtshato. Wenziwa into engento nasemsebenzini. Abazalana nawo bame phaa kude babukele bayakuhleka. uHerode ke uzokuhlekisa ngoYesu. uYesu uphule ukhethwayo. There's power in silence. Angangathi uThixo uthule kanti uyathetha. Athi ilizwi lomnqamlezo libudenge kwabatshabalalayo kodwa kwabasindisiweyo lingamandla kaThixo. Athi lo mbhalo kudala ndilula nokulela ndisibazizwe iintshaba zomnqamlezo. Uthi kufuneka nibe nomonde nabeli benzile ukuthanda kaThixo nizuzana naye. Yiyo loo nto laa ncwadi yokugqibela uthwele unomonde uthe ngenxa yegama lakho wabulaleka akwadinwa. Ubulalekile uYesu Kristu wanga usiwa eqheleni akawuvula umlomo wakhe bemenza into engekho. Kodwa thina sinethemba abakulomnquba kuba kaloku uthi uPawulos ndagqiba kule nto uba ndingazi into phakathi kwenu engengulo umnqamlezo kaYesu Kristu naye elethelelwe phi emnqamlezweni. Ingangathi siyamhleka uYesu Kristu xa ethule nezithula zezulu zathula zahlala phantsi xa kuthiwa saphuma bantu eyakusiyela ezantsi emhlabeni.
kwataka uGabriel kwataka unyana kaThixo kwathi uThixo aphuma ecaleni because wena awunalo igazi lokuhlawulela isono kwakhutshwa unyana kaThixo kwakhutshwa intombi semvuleni ebuhlali basezulwini kwakhutshwa unyana kaThixo yolona kathi uyisa isizalelo unyana ukuthethela sesithalweni sakhe ukumcebisa ukuhlonipha naye abakhutshwa phokophoko kwakhutshwa intombi semvuleni intombi semvuleni yathula incwadi wathetha yedwa uHerode balumkela abantu abathethayo kuthiwa-ke oziphakamisayo ngokuthotywa othotywayo oziphakamisa ngowasanela namazwi ayo